adab kita kepada Allah itu tangganya ialah adab kita kepada manusia, terutamanya ibu bapa. Kalau adab kita terhadap manusia dah tak ada, maka adab kita kepada Allah dah tak ada dah dengan sendirinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, siapakah yang berjaya menjaga adab ini? Berdasarkan pada Quran, kita temui orang-orang yang beriman sebenar-benar, orang-orang yang beriman yang sampai kepada hakikat iman sebenar. Disebut dalam surah Sajdah, ya, mereka itu malam bangun tahajud, beribadat, baca Quran, berzikir. Selain daripada itu, mereka yad'una rabbahum khaufan wa tam'ah. Yang jaga adab, berzikir Allah, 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 sehingga hati jadi takut dan hati penuh tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan saja adab ini, adab kita kepada Allah itu hanya diperintah, tapi dicontohkan oleh Allah, yang dilakukan oleh orang-orang mukmin yang sebenar-benar sampai kepada hakikat imannya. Dan para sahabat memanglah sentiasa menjaga adab ini. Kebaikannya bila kita berjaya menjaga adab kita kepada Allah, tuan-tuan, yang pertama, kita akan dijauhkan oleh Allah daripada maksiat. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini marilah kita ingatkan semula adab kita kepada Allah. Dalam ilmu tasawuf, adab kita kepada Allah sangat penting. Adab kita kepada Allah ada disebut di dalam ayat 56 surah Al-A'raf yang telah saya bacakan tadi. Saya bacakan lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tam'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ayat ini kita boleh bahagikan kepada 3 bahagian. Bahagian yang pertama, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Bahagian yang kedua, yang di tengah-tengah, wad'uhu khawfan wa tam'a. Dan bahagian terakhir, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Adab kita kepada Allah terletak yang di tengah-tengah. Wad'uhu khawfan wa tam'a. Adab ini berdasarkan kepada ayat ini disepakati oleh ulama tasawuf. Berdasarkan kepada ayat ini, maka adab kita kepada Allah ada 4 perkara yang terkandung wad'uhu khawfan wa tam'a. Dan adab ini memang sentiasa dilakukan oleh Rasulullah dan para sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum khawfan wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Dalam ayat ini kita temui yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Para sahabat Nabi di zaman Mekah sentiasa menjaga adab mereka terhadap Allah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Maksudnya para sahabat di zaman Mekah itu menjaga adab. Pertama, sentiasa ingatkan namanya, menyebut-nyebut namanya. Sama ada
di lidah bersuara ataupun di dalam hati. Ini yang pertama, jelas ya. Yad'una rabbahum, mereka itu menyebut-nyebut nama Tuhan mereka, Allah, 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 bersuara maupun tak bersuara. Kalau tak bersuara di dalam hati, dinamakan zikir khafi. Sesudah sahabat pindah ke Madinah pun, mereka terus menjaga adab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Kalau kita dekatkan dua ayat ini, hampir sama. Bedanya ialah permulaan ayat itu. Semasa di Mekah, Allah mulakan wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Sesudah berhijrah di Madinah, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Jadi dua ayat ini menggambarkan ya, para sahabat di kedua-dua zaman Mekah dan Madinah, mereka sentiasa menjaga adab mereka terhadap Allah. Yang pertama, menyebut dan mengingat nama Allah. Ini yang pertama. Bila mereka menyebut, mengingat nama Allah, bersuara atau tak bersuara, maka dengan sendirinya ada tiga perkara lagi yang mereka ingat, iaitu wujudnya Allah. Wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka akan ingat. Kita sendiri pun bila sebut Allah, insya-Allah kita akan ingat wujudnya Allah. Mungkin terasa wujudnya Allah. Selain daripada wujudnya Allah, mereka akan ingat keagungan Allah. Kerana Allah sebagai Tuhan mesti mempunyai berbagai sifat keagungan. Jadi keagungan Allah mereka akan ingat. Yang seterusnya, mereka juga akan ingat kesempurnaan Allah sebagai Tuhan Rabbul Alamin. Jadi kesimpulannya, bila mereka disebut oleh Allah, yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha, mereka yang pertama ingat dan menyebut nama Allah. Yang kedua, mereka ingat wujudnya Allah. Yang ketiga, mereka ingat keagungan Allah. Dan yang keempatnya, mereka ingat kesempurnaan Allah sebagai Rabbul Alamin. Tentang keagungan dan kesempurnaan ini, memang kita dititik beratkan, diperintah oleh Allah supaya mengambil perhatian berat tentang keagungan dan kesempurnaan Allah. Sebab itu di dalam Quran, nama Allah didekatkan oleh Allah di dalam Quran dengan dua sifatnya yang penting, yaitu ilahun dan rabbun. Kalau tuan-tuan baca Quran, cuba perhatikan, kerana ada ulama yang telah buat penyelidikan ya, mengenai bagaimana kalimah Allah itu didekatkan oleh Allah di dalam Quran dengan dua sifatnya yang penting, ilahun dan rabbun. Kira-kira 1000 kali, kurang sedikit atau lebih sedikit.
Ada yang mengira 1000 lebih sedikit, ada yang mengira 1000 kurang sedikit. Tapi bagaimanapun, bila dibandingkan dengan sifat-sifat lain, sifat ilah dan sifat Rabb itulah yang lebih kerap disebut oleh Allah di dalam Quran. Ini menjadi satu pengajaran bahawa dua sifat Allah, yaitu ilahun dan Rabbun, adalah sangat penting. Daripada ilahun maka timbullah tauhid uluhiyah. Daripada Rabbun maka timbullah tauhid rububiyah. Tauhid uluhiyah yang bermaksud mengesahkan Allah dari segi keagungannya. Tidak ada yang agung, tidak ada yang maha agung kecuali Allah. Ini menimbulkan rasa takut di dalam hati hanya kepada Allah. Rasa takut dalam hati inilah yang mendorong seseorang itu taat kepada Allah. Ketakwaannya akan menjadi sempurna. Adapun tauhid rububiyah, yaitu tauhid atau mengesahkan Allah dari segi kesempurnaan. Allah sebagai Tuhan mempunyai berbagai sifat kesempurnaan. Tauhid rububiyah akan menimbulkan pergantungan hati semata-mata kepada Allah yang maha sempurna. Inilah yang dimaksudkan tam'a wad'uhu khaufan wa tam'a. Wad'uhu Allah, Allah. Kalau dalam bentuk amalnya, bila kita sebut Allah, Allah, itu ud'ullah. Kalau bersuara boleh, tak bersuara pun boleh. Kerana dua-duanya disyariatkan oleh Allah dalam Quran. Menyebut nama Allah dalam hati tanpa suara itu disebut oleh Allah, diperintah oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Sebut dan ingatlah nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu. Tadarru'an wa khifatan, dalam keadaan hati kamu tadarru' kepada Allah dan takut kepada Allah. Wa dunal jahri minal qawli. Allah tegaskan lagi, tanpa ada suara, tanpa ada kuat suara, diam saja dalam hati terus menyebut Allah, Allah, Allah. Ini adab yang pertama, ya, mengingat Allah terus menerus. Jadi tauhid rububiyah bila dapat dicapai akan menimbulkan, ya, hati itu, menjadikan hati itu hanya bergantung kepada Allah yang maha sempurna. Inilah yang disebut tama'ah. Tama'ah itu tamak. Tamak hanya kepada Allah. Kerana Allah saja yang boleh mendatangkan mudarat dan manfaat. Daripada sinilah maka timbul tawakal. Jadi takwa dan tawakal itu diasaskan kepada dua tauhid, tauhid uluhiyah dan rububiyah. Ayat 2 hingga 3 surah Talaq, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri. Qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Di dalam ayat ini Allah sebutkan dua sifat, yaitu takwa, dua sifat orang mukmin, takwa dan tawakal. Wa may yattaqillah, sesiapa yang bertakwa kepada Allah dengan sempurna,
yaj'al lahu makhraja, Allah jadikan untuknya jalan-jalan keluar daripada berbagai masalah hidup di dunia dan di akhirat. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah sentiasa memberi rezeki dari sumber-sumber yang tak disangka-sangka. Wa man yatawakkal 'ala Allah, dan siapa yang bertawakal kepada Allah dengan sempurna, fa huwa hasbuhu, maka Allah adalah sebaik-baik pergantungan hati mereka. Innallaha balighu amrihi, dan sesungguhnya Allah itu, urusan Allah itu pasti akan berlaku seperti yang dikehendaki. Jadi tuan-tuan, ayat 2 hingga 3 surah Talaq ini menyatakan dua sifat orang mukmin. Orang mukmin yang betul benar-benar dapat mencapai tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Bila tauhid uluhiyah dapat dicapai, maka terbinalah sifat takwa, taat kepada Allah zahir dan batin. Dan bila tauhid rububiyah tercapai, maka terbentuklah sifat tawakal yang sempurna. Jadi takwa dan tawakal itu tidak boleh dipisahkan, karena kedua-duanya menggambarkan atau kesan implikasi daripada tauhid uluhiyah dan rububiyah. Karena itu tuan-tuan, adab kita kepada Allah yang terdiri daripada 4 perkara tadi sangat penting, kerana akan membina sifat takwa dan tawakal yang sempurna. Cuba saya bacakan lagi sekali ya, adab tadi ya. Wad'uhu khaufan wa tam'a. Dalam bentuk amal, kalau bersuara Allah, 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 itu ud'ullah. Memang Nabi dan kita semua pun diperintah Bismillahirrahmanirrahim, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman. Ya Muhammad, engkau sebutlah Allah, Allah, atau Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ayyama tad'u falahul asma'ul husna. Allah itu mempunyai asma'ul husna, mana-mana awak, engkau ya Muhammad boleh sebut dengan mana-mana asma'ul husna Allah itu. Jadi wad'uhu dalam bentuk amal Allah, Allah. Kalau bersara, kalau tak bersara, dalam hati saja. Dengan itu tuan-tuan, dengan sendirinya bila kita sebut Allah, kita akan teringat kepada wujudnya Allah, terbayang, terasa. Kenapa kita ni dihidupkan oleh Allah di alam nyata ini? Jadi seluruh kejadian sekitar kita semuanya mengingatkan kita kepada wujudnya Allah. Allah berfirman dalam surah Baqarah, fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu lemparkan pandangan mata kamu, kamu akan ingat wujudnya Allah. Apatah lagi apabila disebut namanya Allah, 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 secara otomatik kita akan ingat wujudnya Allah. Dan bila kita ingat wujudnya Allah, kita akan ingat sifat uluhiyahnya, jalalnya, keagungannya. Dan akhir sekali kita akan ingat sifat kesempurnaannya, rububiyahnya. Jadi ada 4-nya. Simpulkan dalam perintah Allah, wad'u khaufan wa tam'a. Bila kita sebut Allah, Allah, kita akan ingat wujudnya Allah, ingat keagungan dan ingat kesempurnaan Allah. Inilah adab kita kepada Allah ya. Apabila, tapi tuan-tuan ya, adab kita kepada Allah ni ada syaratnya.
Syaratnya ialah kita mesti jaga adab kita kepada manusia. Kalau kita tak jaga adab kita kepada manusia, maka adab kita kepada Allah tidak akan terbentuk, tidak akan berlaku. Kerana ulama tasawuf menegaskan, seperti Syekh Abdul Wahab Syarani dalam kitabnya Anwarul Qudusiyah, dia berkata adab kita kepada Allah, tangga adab kita kepada Allah ialah adab kita kepada manusia, adab kita kepada ibu bapa, adab kita kepada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, orang-orang alim dan sebagainya. Jadi adab kita kepada manusia itu seperti anak tangga untuk sampai kepada adab kepada Allah. Jadi kalau adab kita kepada manusia dah tak ada, maka adab kita kepada Allah akan rosak, tak akan berlaku. Ini bukan saya bercakap, ya. Syekh Abdul Wahab Syarani dan ulama-ulama lain pun hampir sama dalam kitabnya Anwarul Qudusiyah. Kitab ini sudah diterjemahkan ke bahasa kita sudah lama, ya, 10 tahun yang lepas. Terjemahannya menggunakan title Cahaya Kudus. Cahaya Kudus. Kitab Cahaya Kudus ini berasal daripada kitab Anwar Qudusiyah. Pengarangnya Syekh Abdul Wahab Syarani yang meninggal dunia tahun 974 Hijrah. Kalau kita ziarah kota Kahirah, kita ziarahlah masjid beliau, ya. Beliau ada meninggalkan sebuah masjid yang lebih kurang besar macam masjid kita. Kalau kita sampai je di tangga depan tu, kita tengok dongak kat atas pintu tu ada tertulis nama beliau, ya, tarikh kewafatannya. Kerana itu Syekh Abdul Wahab Syarani ini salah seorang ulama tasawuf yang hebat, banyak mengarang kitab. Jadi beliau menegaskan adab kita kepada Allah itu tangganya ialah adab kita kepada manusia, terutamanya ibu bapa. Kalau adab kita terhadap manusia dah tak ada, maka adab kita kepada Allah dah tak ada dah dengan sendirinya, ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, siapakah yang berjaya menjaga adab ini? Berdasarkan pada Quran, kita temui orang-orang yang beriman sebenar-benar, orang-orang yang beriman, yang sampai kepada hakikat iman sebenar, ya. Disebut dalam surah Sajdah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dalam surah Sajdah, ya. Tatajafa junubuhum anil madaji'i. Mereka itu malam bangun tahajud, beribadat, baca Quran, berzikir. Selain daripada itu, mereka yad'una rabbahum khaufan wa tam'a. Yang jaga adab, ya. Berzikir Allah, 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 sehingga hati jadi takut dan hati penuh tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bukan saja adab ini, adab kita kepada Allah itu hanya diperintah, tapi dicontohkan oleh Allah, yang dilakukan oleh orang-orang mukmin yang sebenar-benar sampai kepada hakikat imannya. Dan para sahabat memanglah sentiasa menjaga adab ini. Kebaikannya bila kita berjaya menjaga adab kita kepada Allah, tuan-tuan, yang pertama, kita akan dijauhkan oleh Allah
daripada maksiat. Ayat 56 tadi kan dimulakan dengan wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Janganlah kamu buat kerosakan di bumi ini sesudah Allah baiki. Maknanya kita akan dijauhkan oleh Allah daripada melakukan kesalahan, melakukan dosa. Bila kita menjaga adab, ingat nama Allah, ingat wujudnya, ingat keagungan dan ingat kesempurnaan Allah. Bila kita jaga adab, Allah akan jauhkan kita daripada maksiat, daripada kesalahan. Ditakdirkan kita juga melakukan dosa, maka Allah akan segera ingatkan kita, sebab kita ingat dia. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Sesungguhnya mereka yang benar-benar bertakwa kepada Allah, penuh takwa dan tawakal kepada Allah. Idza massahum ta'ifun minas syaitani, bila mereka ini ditimpa oleh tipu daya, satu-satu tipu daya syaitan, lalu melakukan dosa, tadzakkaru, orang tersebut akan segera ingat kesalahannya itu. Fa idza hum mubsirun, akhirnya mereka nampak dengan jelas mana yang hak, mana yang batil, lalu kembalilah kepada kebenaran Allah. Inilah yang ayat inilah yang dijadikan oleh ulama sebagai dalil bahawa kita boleh mengikut pandangan ulama, walaupun ulama itu tidak maksum. Tapi para ulama dipelihara oleh Allah. Kalau maksum, maksudnya nabi-nabi dan rasul-rasul itu maksum, maksudnya tidak melakukan dosa. Tapi orang-orang alim yang ingat, sentiasa ingat Allah, ingat wujudnya, keagungan dan kesempurnaannya, berada dalam ketakwaan dan tawakal sepenuhnya, mereka ini dipelihara, mahfuzuna, dipelihara oleh Allah. Apa maksudnya? Sekiranya mereka melakukan dosa, Allah ingatkan dan kembali kepada kebenaran. Sebab itulah tuan-tuan, kalau kita tengok sejarah orang-orang para ulama, ada satu ketika mereka melakukan dosa. Jadi janganlah kita jadikan dosa yang dilakukan itu satu kecacatan, satu aib, sehingga kita tak mau ikut dia. Karena apa? Segala kesalahan itu akan disedari dan mereka akan kembali kepada Allah. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Jadi kita simpulkan adab kita kepada Allah, yang pertama ialah mengingatkan namanya, menyebut-nyebut terus namanya di dalam hati maupun di lidah. Yang kedua, ingatkan wujudnya. Kalau kita boleh guna, rasakan, sedar-sedarkan wujudnya. Yang ketiga, ingatkan keagungannya, supaya timbul rasa takut kita kepada Allah dalam hati, yang membina ketakwaan kita. Yang keempatnya, ingatkan sifat-sifat kesempurnaannya, rububiyahnya, supaya hati kita ini jadi sejuk, penuh bergantung pada rahmat Allah yang maha sempurna. Jadi setakat inilah saja untuk pagi ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Hari Ahad akan datang ni saya
tidak ada di sini ya. Saya ada program di Kedah 2 hari, Sabtu dan Ahad. Maka kuliah hari Sabtu, hari Ahad tidak ada. Mungkin ada pengganti yang lain. Setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا صالحا قبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا غير تعب ولا مشقة وصب ولا نصر إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.